Selamat datang pada rekaman menyimak empat. Latihan menyimak ini untuk memahami percakapan resmi berbentuk pidato paruman krama desa oleh kelian desa adat. Setelah menyimak rekaman, gunakanlah daftar catatan pidato di buku untuk mencatat informasi-informasi penting terkait isi pidato. Om Swastiastu. Inggih, bapak-bapak, ibu-ibu, para krama desa sane sihin titiang. Ri kenjekane mangkin titiang pinaka kelian desa rumasa bagia pisan. Santukan napi sane karencanayang, kakaryanin sami sarwa lancar tan wenten cantula. Manawita punika sami saking pasuecan Ida Sang Hyang Widi Wasa, pradene iraga sareng sami prasida mamangguhang karahayonan. Santukan asapunika, ngiring mangkin iraga sareng sami mangayu bagia majeng ring Ida, saha ngasitiang mugi-mugi panegaran iragane mamangguhang kalanduhan tan keneng bayantaka. Bapak-bapak, ibu-ibu, miwah para sameton sinamian, mungguing tetujon parumane mangkin jagi maosang indik wantuan saking pamerintah, marupa pompa air miwah jamban. Tetujon pamerintahe ngicenin iraga kompa miwah jamban, tan lian mangda iraga sareng sami prasida ningkatang indik kasehatan. Iraga sareng sami patut ngaturang suksma majeng ring pamerintahe, santukan makeh sampun paicane katibakang ring desan iragane minakadi mecikang tri kahyangan, bale banjar, LPD, miwah sane lian-lianan. Sane mangkin, titiang jagi mahbahang sapunapi antuk nglaksanayang bantuan saking pamerintahe puniki. Sane kapertama, indik bebagian bantuane puniki jagi katur olih panitia utawi pengurus sane wenten ring sajeroning perbekelan puniki. Kaping kalih, bantuan-bantuan punika jagi kaserahang liwat kelian-kelian dusun. Kaping tiga, indik biaya pemasangan kanggeang berdikari sane durung madue bea dados nyelang jinah ring LPD mangda gelis indike puniki prasida puput. Lan kaping pat, indik pemasangan kompa. Elingang, doh ipun saking WC sampunang nampekan ring 10 meter, mangda toyane ten keni rembesan kotoran utawi kuman-kuman. Inggih, wantah asapunika menawi siarane sane mabuat baosang rainane mangkin. Yen pade wenten makatuna langkung antuk titiang ngaturang, titiang nunas geng rena sinampura. Makawasana titiang ngaturang paramasanti. Om Santi, Santi, Santi. Om.